Республикӑра ҫурхи сунар кунӗсем пуҫланаҫҫӗ. Ака уйӑхӗн 21-мӗшӗнчен пуҫласа хӑш-пӗр вӗҫен кайӑксене тытма ирӗк параҫҫӗ. Ҫуркуннехи сунар миҫе куна тӑсӑлӗ? Сунарҫӑсен мӗн асра тытмалла? Кун пирки малалла тӗплӗнрех пӗлтерӗпӗр. Ҫуркуннехи сунар кӑҫал 10 куна тӑсӑлӗ. Ҫапла ака уйӑхӗн 21-мӗшӗнчен пуҫласа ӑсан аҫисене, хур-кӑвакалсене, ҫавӑн пекех вольшнепсене хӳтлӗхре пытанса тытма юрать. Ухата вӑхӑтӗнче техникӑпа усӑ курма юрамасть, йытӑсемпе тата капкӑнсемпе усӑ курма юрамасть. Ҫак япаласене Ҫак япаласем тӗл пулсан пирӗн сотрудниксем, пирӗн ретра ҫӳрекен инспекторсем явап тыттараҫҫӗ охотниксене. Хӗҫ-пӑшал сӑмах пӗлтерӗшӗ хӑрушлӑх тенипе ҫывӑх. Ҫавӑнпа та унпа усӑ курнӑ чухне палӑртнӑ йӗрке пирки манмалла мар. Пӗтӗмӗшле илсен паян республикӑра пурӑнакан 16 000 ытла ҫынра пӑшал пур. Вӗсен харпӑрлӑхӗнче 26 000 ытла пӑшал упранать. Кӑҫалхи пӗрремӗш квартал тӗлне тӗрӗслевсем вӑхӑтӗнче 180 ытла йӗркене пӑснӑ тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Ку пӑшала упрассипе тата регистрацие вӑхӑтра тухманнипе ҫыхӑннӑ. Ҫу уйӑхӗн 25-мӗш числоран пуҫласа утӑ уйӑхӗн 25-мӗшчен пӑшалсене вырӑна-вырӑна куҫарма юрамасть. Ҫак регионсенче, вӗсем Раҫҫей Федерацинче пирӗн 11. Ҫак асӑрхаттару футбол енӗпе тӗнче чемпионачӗ пулакан регионсене пырса тивӗ. Ҫавӑнпа та унта каяс текенсене инспекторсем хӗҫ-пӑшал пӗрле илсе кайма сӗнмеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Борис Андреев.